memulai membaca kitab Sifat 20 karangan Habib Utsman Betawi. Sama-sama kita berataan membaca dahulu salawat 10 atau 15 kali dengan harapan, dengan niat, dan juga mudah-mudahan dengan berkat salawat itu kita bisa mengamalkan apa yang dibaca di dalam kitab ini. Setelah itu kita membaca Astaghfirullahaladzim 3 kali dengan niatan, dengan harapan mudah-mudahan kita diampunkan segala dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian, dan dosa orang tua kita, dan dosa keluarga kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan nantinya juga akan dibaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dengan berkat itu kita selamat seberataan dunia wal akhirah beserta sekaliannya berataan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ووالدنا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رب اغفر لي ولوالدي آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم وعظيم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين أدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Sifat yang keempat, sifatnya Allah Ta'ala yang wajib kita ketahui, mukhalafatu lil hawadis, artinya bersalahan, berlainan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu, semuanya berlainan, entah itu af'alnya, entah itu sifatnya, entah itu asmanya, entah itu zatnya, semuanya berlainan, kada mungkin sama. Maka mustahil bersamaan, mustahil sama Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Dalilnya firman Allah Ta'ala, laisa kamitslihi syai'un, artinya tiada seumpama sesuatu bagi Allah Ta'ala. Maka patutlah, maka sepantasnya lah bagi orang yang mukmin, bagi orang yang beriman, yang yakin, mu'taqid, yang kuat, bahwa ia membanyakkan membaca tasbih atau banyak memuji pada Allah Ta'ala jua adanya. Itulah ya. Jadi ini malam sedikit dibahas di dalam kitab sifat 20, yaitu sifat yang keempatnya Allah Ta'ala yang wajib kita ketahui, yaitu mukhalafatu lil hawadis, yaitu berlainan, kada mungkin sama Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Jadi kita seberataan orang yang beriman, orang yang Islam disuruh bahwa kita kada boleh menyamakan sidin lawan yang lain. Sidin itu Allah, yang lain itu makhluk ya Allah biar. Jadi jangan sama sekali maunya kita beriman menyamakan Allah lawan makhluk. Entah itu gerak dan diamnya, entah itu kekuasaannya, entah itu yang lain apapun, sebagian kecilkah atau sebagian besarkah, kada boleh disamakan. Atau jika contohnya umpama kasih sayang Allah lawan kasih sayang makhluk itu lain, kada mungkin sama. Embah itu pulang murkanya Allah lawan murkanya makhluk pun kada mungkin juga sama. Jadi mun seandainya Allah murka, mun makhluk pun murkanya kada sama. Nah itu sebagai contohnya kayak itu. Jadi kada mungkin sama. Seandainya kasih sayang Allah Ta'ala itu lebih besar kasih sayang Allah Ta'ala daripada makhluk itu. Seandainya makhluk diisi inya kasih sayang, punya inya kasih sayang, adapun Allah pun sama punya kasih sayang. Nah kasih sayang Allah Ta'ala itu lebih ganal lagi, lebih besar lagi. Kenapa jadi kayak itu jar? Dikarenakan nang qadim nang berisi sifat itu, nang kada baharu nang berisi sifat itu. Namun sudah kita yakin, namun seandainya nang kada baharu nang berisi sifat atau nang qadim yang berisi sifat, insya Allah itu sifat berkekalan, dan sifatnya itu kada mungkin ada sifat kecelaan. Nah adapun kita nang sihina ini, kita nang banyak dosa ini, kadang-kala kita sayang lawan orang, kadang-kalanya kita bisa murka lawan orang. Nah itulah sifatnya kita ini berubah-ubah sifat bang. Adapun Allah kada bisa berubah dan enggak ada sesamaannya. Nah di sini pulang dibahasakan, dijelaskan lawan sidin, lawan pengarang kitab, orang yang sudah percaya lawan sifat Allah yang mukhalafatuhu lil hawadis ini, patutnya sepantasnya banyak-banyak memuji lawan Allah, banyak-banyak bertasbih lawan Allah. Boleh pujiannya dengan mulutnya, boleh pujiannya dengan kerjanya, boleh pujian dengan hati. Jadi sembarang aja kita, yang penting kita pakai berataan ya Allah. Jika mulutnya tasbih subhanallah,
Alhamdulillah tuh pujian juga tak. Jaka hatinya membanyak-banyak melihat sesuatu itu dipandangnya kebaikan seberataan. Nah itulah pujian. Jaka contoh melihat inya langit bagusnya langit, luar biasa langit. Nah sudah luar biasa langit, kita mungkin kalau sampai langit itu aja otomatis nang mau ulahnya lebih lagi luar biasa kan gitu naiknya kayak itu. Nah kayak contoh kita diisi anak kita pintar, anak kita bagus rupanya, mbah itu kelakuannya baik, kita pujinya dengan niat kita sama memuji Allah. Alhamdulillah anakku dijadikan orang yang bagus ya kalau lah kayak itu. Alhamdulillah tadi anakku dapat ranking ya pulang syukur alhamdulillah ya kalau lah syukur bersyukur gitu. Alhamdulillah kita puji Allah Ta'alanya dengan apa yang kita pandang, dengan apa yang kita lihat, apa aja yang kita lihat kita puji terus Allah Ta'alanya. Ya kalau sudah kuat di dalam memuji Allah Ta'ala, insya Allah kada lagi memuji ke diri kita masing-masing kada lagi. Atau memuji diri sendiri itu kada mungkin lagi ada. Atau perasaan untuk memuji diri pun kada mungkin lagi ada. Karena inya sudah memuji Allah, inya kuat terus inya ingat memuji Allah Ta'ala. Lantaran mungkin orang kada ingat, jadinya bisa lupa lawan Allah Ta'ala. Iya tentang memuji dirinya seorang itu padahal kada boleh. Kada boleh sama sekali memuji diri itu kada boleh. Tidak bolehlah, haram hukumnya. Maka maksiatnya besar, sebesar-besar penyakit itu takabur, yaitu memuji diri itu. Sebesar-besar takabur itu kayak itu ya kalau lah. Apa jawab man ta'azzama fi nafsihi wa ikhtala fi mishyatihi. Baca sambungan ya tak. Akan Allahu alaihi ghadban atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seandainya tuh membesarkan dirinya tuh dan keadaan seandainya inya pulang berjalan dengan berjalannya orang yang sombong, karena inya munnya inya mati itu di hadapan Allah Ta'ala, inya itu kena di seakan-akannya Allah Ta'ala sangat marah bana lawan inya. Muninya mati itu berhadapan Allah Ta'ala sarik bana tu bang Allah Ta'ala lawan inya. Ini karena kelakuan juga bang, kelakuan inya juga bahari-bahari itu ketujuh bersombong-sombong hati lawan Allah Ta'ala ya kalau lah. Nah kayak kita contoh tadi telah biar membaca Quran kah, atau membaca tasbih kah, atau membaca syair kah, jangan sampai terasa ini bahasa kita yang bisa tuh, jangan sampai kayak itu. Atau bagus jadi kita kada kayak itu, nang membaguskan tuh Allah Ta'ala lain kita. Adapun nang bagus Allah, nang kada bagus kita. Nah jelas saja sudah ya kalau kayak itu. Seandainya merdu suara kita, seandainya bagus nih sudah makhraj kita kayak yang kita baca, kita pandang ini Allah nang membaguskan kita. Jangan sama sekali kita anggap kita nang membaguskan atau kita nang bagus, jangan sama sekali leh. Nah itu berataan berandak dalam hati, berataan tersimpan di dalam hati. Tinggal kita hati kita aja lagi. Tapi insyaallah kalau bukan biar ingat terus ya kalau masalah itu insyaallah ingat terus. Insyaallah dudukkah kita berjalan kita pegang matanya kita ingat ya Allah, pelan-pelan kita ingat bahwa Allah nang bagus. Adapun kita bang kita nang kada bagus, sudah selesai ya sudah aman sudah kita insyaallah. Jadi ibarat orang menghina kita biasa-biasa aja lagi. Seandainya dihina juga, namun seandainya pulang kita dipuji, kita kembalikan pujian tuh bukan gasan kita. Jadi kita gasan siapa itu? Gasan yang bersifat mukhalafatuhu lil hawadisi. Jelas saya sudah lah ya. Jelas saja. Anu jara suaraikam tadi baik banda mengaji aja. Sudah hai dalam hati boleh gak kan? Nang membagusakan aku pintarai Allah. Nah jelas saja sesudah kan gitu. Dikarenakan Allah tuh nang bagus. Suara kamu tuh jelek mana aja sudah paham memang kita ini jelek suara jelas ya sudah namunnya kita pandang Allah nang jelek tapi sama kita ya kalau lah. Nah, jadi jeleknya kita pindahkan ke kita, nang bagus yang kita utarakan ke Allah Ta'ala. Aman nama sudah insyaallah aman insyaallah. Iya tenang kada yang dipukuli lo, tenang kada dipukuli Tuhan kita pas mati itu jar guru bang bahari kayak itu. Kita yakin ya Allah ni ada terus kadanya ada bertimbul bertinggal lambang Allah Ta'ala ni ada aja.
Hidup kita kah, mati kita kah, di padang kadap kah, di padang tarang kah, ada aja Allah tuh melihat, menyaksikan lawan kita. Apa aja pekerjaan kita tuh disaksikan selalu oleh Allah Ta'ala. Jadi hati-hati, seandainya kita nih senang mengerjakan nang kada disuruh tuh hati-hati. Hati-hati benar. Hati-hati benar. Kena lihati kena masanya sudah akan datang, atau masanya itu sudah datang. Awas. Kada ada lagi siapa nang bisa menolong kira-kira. Mun seandainya kada amal kita juga nang menolong nang baik. Mun amalnya bagus, aman. Amannya kada baik, kada mau aman. Kada mungkin aman. Nah, itu tinggal kita ya lagi ya. Kalau kita yakin ini Islam lah, Yahudi kah, Nasrani kah, berataan sama. Mun sudah mati habis. Perjalanan mati itu pulang tak. Haram mati itu pulang tuh nang kita lakukan tuh. Jadi mudah-mudahan kita ya, kalau kita nang duduk di majelis taklim, mudah-mudahan hati kita selalu ingat lawan Allah, dan mudah-mudahan dengan pemurah sifatnya Allah, mudah-mudahan silin beri taufik hidayah silin lawan di kita beratan, mudah-mudahan selalu silin beri ke kita supaya kita nyaman mengerjakan yang baik-baik. Ini masalahnya pekerjaan yang bagus-bagus itu taufik hidayahnya juga Pak, taufik hidayahnya juga sebenarnya ya kalau sebenarnya makanya kisah Nabi Nuh juga lawan si Kan'an Nabi Nuh lawan Kan'an dah. Si Nabi Nuh tu siapa? Kan'an ni anak Nabi si anak ada mau 4 lawan kuitan ya kan antik benar ya kalau apalagi kita tuan guru kada umpamanya wali apalagi lah. Mun anak nakal wajar aja sudah. Nabi ya anak isi nakal ya Allah. Kenapa Pang jadi nakal? Kenapa jadi kada mau umpati? Nah itu Pang taufik hidayah ada dibuka lawan Tuhan. Itu aja lagi jawabannya. Taufik hidayah ada dibuka lawan Allah Ta'ala. Kemungkinan kita juga kalau kemungkinan kurang kita mengharapnya mungkin kita ikhtiarnya kita kurang. Tapi kita yakin aja lah ikhtiar usaha, kita yakin aja bahwa usaha dan ikhtiar itu kadang memberi bekas dengan takdir yang sudah ditentukan di masa yang dahulu. Jadi ikhtiar kita, usaha kita memang kadang memberi bekas. Jelas saja itu adalah mau itu usaha zahir ataupun usaha batin sama seberataan kadang memberi bekas. Karena takdir sudah ditentukan. Takdir sudah mulai bahari ditentukan. Sudah mulai bahari. Nah cuman takdir nang bahari kitanya kada tahu, kita ni kada tahu sama sekali. Kalau segin kita malaikat pun kada tahu juga, malaikat kada tahu juga pun malaikat. Nah jadi seandainya kita ni kada tahu lalu kita disuruh oleh Allah Taala untuk berikhtiar. Nah ikhtiarnya kita nilainya ibadat di situ ya kalamnya. Ibadat ngarannya kita berikhtiar. Sebagaimana kita contoh umpama kita mau kasih anak bini itu ikhtiar itu usaha tak. Nah usaha kita mau kasih anak bini itu ibadat hukumnya. Adapun mendapatkan hasil atau kadang mendapatkan hasil itu urusan Allah Taala. Nah adapun kita berusaha hukumnya ibadat. Mun kita gawi dapat pahala. Nah tapi kalau seandainya nih di dalam ibadat itu kena kalau ada sunnah, ada juga wajib tak. Nah kalau seandainya anak bini itu ada hukumnya wajib, ya kalau ada hukumnya sunnah. Amun wajib, seandainya kada ada sama sekali pemakan di rumah, kita cari akan nyangkos nih, kita cari akan pemakan hukumnya wajib tak. Tapi seandainya sudah ada makannya, minumnya sudah ada sunnah hukumnya. Kan gitu telah ya. Nah itu. Jadi pulang ikhtiar sama sekali kada mau ubah takdir yang hari itu sama sekali kada mau ubah. Apa aja dalam Quran tu ya bis sama rizqukum wa ma tu'adun. Di langit rizki kalian berataan ya Allah Ta'ala. Wa ma tu'adu, dan sudah itu ditentukan, sudah itu dijanjikan ya Allah Ta'ala. Kan sudah mulai Quran sudah dituliskan kayak itu ya Allah Ta'ala mandahkan kita berataan jasidin rezeki kita berataan di langit bukan di bumi. Jadi sampai-sampai Guru Bahari menjelaskan kita ini mencari rezeki
Contohnya aja lah, biar ke perahu kita tuh kayak rezeki. Imba itu satu pulang kawan tulak pulang ke Malaysia nih, satu pulang kawan tulak ke Papua nih. Jadi jadi berataan luput, berataan salah. Rezeki ada di bumi, rezeki itu adanya di langit. Nah itulah ya, di langit rezeki itu adanya. Mana aja dalilnya tadi pernah dibacakan dalilnya. Bisama iriskukum wa ma tu'adun. Itu dalilnya. Mbak itu pulang bersambung kalimat ayatnya itu pulang Allah Ta'ala bersumpah dengan kalimat nang disambung tadi apa aja Allah Ta'ala. Tawa rabbis samawati wal ardi ya Allah Ta'ala. Maka aku bersumpah ya Allah Ta'ala demi Tuhan langit dan Tuhannya bumi ya Allah Ta'ala. Innahu lal haq ya Allah Ta'ala, bahwasanya ini nah lal haq, bujur. Nah itulah jaka bujur berapa kali bujurnya tak sampai-sampai dikisahkan di dalam tafsirnya setengah tafsirnya bahwa ada orang Baduy, orang Arab Baduy itu mendengar ayat yang ini lalu ia menggetar. Apa getarnya mendengar ini surah, mendengar ini kalimat, ujarnya, adakah orang lagi yang kada percaya dengan ini ayat? Ini Allah sudah bersumpah nih. Imbah itu pulang malaikat tuh mendengar turun nih ayat ini bergetar, tiang arasy, langit seberataan langit mulai 7 sampai ke 1 semuanya bergetar. Imbah itu apa aja malaikat celaka manusia aja malaikat amun sawat kada percaya yang ini. Allah sawat bersumpah nih sudah kan madahkan rezekinya tuh di langit. Nah itu telah buka tafsirnya. Buka tafsirnya. Nah itu telah ngaran rezeki ya, kalau rezeki sudah diaturakan oleh Allah Ta'ala di langit. Dan adapun kita nang di bawah ini memang turunnya ke bawah, cuman darinya dari langit ya Allah ya. Nah adapun kita nang berusaha nang di bawah, kita nang berusaha di dunia ini sekadar menjalankan ibadat kita ya Allah ya. Apa jar al-ikhtiyar fil asbab wal ibadah. Betul pulang al-ikhtiyar fil aqimat wal ma'siyah. Mennya kita menganggap ini usaha di dalam mencari sebab itu hukumnya ibadat. Tapi kalau kita menganggap usaha ini menjadikan atau merubah daripada sebab, otomatis kena menjadikan maksiat lawan kita. Jadi kita nang berusaha ini maksiat harus tupang. Jadi kita seandainya kada belajar, kita berusaha nih usahanya kita bukan jadi ibadat, jadi maksiat kita berusaha. Karena kita nih menganggap bahwa nang kita usahakan ini bisa merubah, padahal kan kayak itu kita kuat-kuat berusaha ya. Kalau lah kita kuat-kuat seakan-akannya kita nih kuatnya kita pasti ada perubahan, kita mungkin sudah dipukul mati oleh kisah iman, oleh kisah sifat 20 ini sudah dipukul mati dah. Sudah dipukul mati. Jadi sama sekali kadang memberi bekas lah, sama sekali la taksira bi syai'in minal kainat bi quwwatihi wa tab'atihi. Jadi kadang mungkin memberi bekas daripada segala sesuatu minal kainat, dengan apa yang kita lakukan di alam semesta ini kadang mungkin bisa memberi bekas. Jelas saja di dalam tauhid sudah kayak itu beratan dijelaskan. Nah adapun seandainya kita berusaha ikhtiar itu tadi leh ibadat niatnya ibadat kita kerjakan dapat pahala, mun kita kata mengerjakan kada mendapat pahala. Jelas saja sudah ya kalau ya kita cari rezeki dengan niat kita disuruh lawan Allah Ta'ala, nah selesai ya sudah. Jadi seandainya kita mengambil rezeki itu sudah kayak itu niatnya kita aman dah, kada kayak dahulu lagi nih, kada kayak dahulu lagi maksudnya tuh seandainya kita mencari rezeki mungkin kita berhimat dapatnya himat juga tuh. Seandainya kita banyak mencari dapatnya banyak juga tuh, kada kayak itu lagi ya. Kalau bukan kayak itu lagi kita mencari rezeki sekadar mencari suruhnya Allah Ta'ala, sekadar beribadat lawan Allah Ta'ala, banyak kah sedikit itu sudah keputusannya. Keputusan Allah Ta'ala, keputusan Allah Ta'ala itu telah bian nya asbab lah, asbab sebab ya. Kalau hukum sebab itu usaha ya tak. Kita cari kesan pemakan, kesan minum itu cari berataan. Adapun kita sudah makan, itu sudah sebujur rezeki daripada Allah Ta'ala tak. Itu gen antik-antik juga umpamanya lah ya. Umpamanya kayak contoh jadi kisah guru ada bahari
Hidup berdua bading nih. Dua bading nih ahli di dalam ilmu agama. Jadi si kakak, wahai adingku, aku jadinya kada percaya kalau seandainya kita tuh kada berusaha ikhtiar, kada mungkin dapat. Ujar si ading, kada jadinya. Biar kada ada usaha, mun sudah rezekinya pasti akan dapat. Tanpa ada usaha pasti dapat. Jadi kemunyakan si kakak ada ngikam ding lah. Aku turun ke muka rumah dulu setempat. Nah, aku hendak melajari ikam dan aku hendak melihat akan ikam bahwa nang berusaha ngini gitu nang apa tak gitu nang dapat gitu nang bujur atau bahasa kitanya kayak tak. Lalu si kakak turun ke rumah melihat ada bisi apel tuh jatuh dari pohon. Diambil oleh si kakak, tuntung diambil lawan si kakak, dilemparkan ke wadah si ading. Nah, ading apal nah tabaknya lawan si ading. Jadi ujar si kakak, nah ading mun aku kada turun kada dapat apal, ujar si kakak. Ajar si kakak nih. Lalu ujar si ading, kada belum. Kada belum rezeki bian lagi nginta. Itu apal tangan ikam tuh kada rezeki kakak nang kakak cari tadi kada aja si ading kada nyari rezeki itu biar tanpa usaha ikhtiar aja si ading. Lalu diposute oleh si ading tadi si apel nang di tangan si ading lalu dimakan oleh si ading. Jadi ujar si ading kak jar nang anu teh nang mendapatkan rezeki nang sudah takdir mendapatkan rezeki itu nang mencari kah nang memakan kah si ading. Nah itu jadi jadi si kakak nang memakan ini ulun sudah ulun ikut nih apal nih berarti ulun nang rezekinya. Adapun bian tadi turun ke rumah mencari apel dapatnya, sedangkan ulun di rumah aja ada aja rezeki. Nah kalau sudah rezeki pun, sudah rezeki kayak itu ya kalau lah ya. Cuman kadang kalanya tekad kita kurangnya ke situ, kita jarang ingatnya nang kayak itu nah jarang. Adapun ingatan kita banyak kerja banyak dapat, kebanyakan kayak itu kita nih. Kebanyakan gitu. Cuman kalau seandainya sudah belajar ilmu tauhid, sudah belajar sifat 20, jangan lagi kayak itu leh. Kada boleh kayak itu, kada boleh. Kita seandainya hendak banyak kerja silahkan. Cuman dapatnya kita itu keputusan daripada Allah Ta'ala. Pukul-pukul mati masalah itu. Pukul-pukul mati. Jadi kada ada lagi nang iseng. Jadi insya Allah pulangnya namun sudah nang kayak itu hati tenang luar biasanya. Kenapa jar aku maka sudah kulingai ya. Aku maka sudah aku bersihi ya umpamanya kayak itu kan masih dapatnya kurang. Itu karena orang kada bertauhid jadi kayak itu. Tapi kalau orang bertauhid, orang belajar ilmu tauhid karena mungkin kayak itu. Mestinya ada isinya mungkin keputusannya sudah kayak itu, mungkin kehendaknya sudah kayak itu. Nah itu bang untungnya orang belajar ilmu tauhid tak. Untungnya adalah sama sekali lah ya, sama sekali kada memberi bekas, sama sekali kada memberi bekas. Habis nang keberapa nih kan kelima lah ya padahal yang mau yang kalimat ini nang tadi penjelasannya tak sedudi ini penjelasannya lah. Qiyamuhu ta'ala binafsihi artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya tanpa ada bantuan, tanpa ada nuan. Pokoknya Allah Ta'ala mengulah langit kah, mengulah bumi kah, menguatakan kita, melemahkan kita, mematikan kita tanpa ada bantuan. Mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Dalil firman Allah Ta'ala, innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang maha kaya dari sekalian alam. Maka patutnya bagi orang yang beriman, bagi orang yang percaya, mu'taqid pula, yang beriktikad kuat juga bahwa ia menyatakan. Nah, jelas saya sudah telah menyatakan titik kada pakai koma hajatnya, keperluannya dan fakirnya, dan ia merasa hina hanya kepada Allah Subhanahu yang maha suci Allah Ta'ala, yang patut dipuji Allah Ta'ala wa Ta'ala, dan yang maha tinggi Allah Ta'ala.
Maha agung Allah Ta'ala itu. Nah itulah ya. Itu tak qiyamuhu ta'ala binafsihi. Itulah ya. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Dijelaskan di sini patut bagi mukmin mu'taqid inya harus yakin, inya harus menyatakan bahwa seluruh hajatnya diserahkan bujur-bujur lawan Allah Ta'ala, lawan menghadap Allah. Jangan harap, jangan bisa-bisa, jangan merasa hebat karena mau jadi amun merasa hebat. Dikarenakan Allah sudah badahulu hebat. Allah tu subhana sudah. Allah tu nang patut dipuji sudah. Nang kada ada sifat kekurangan tu hanya Allah aja. Adapun kita banyak kekurangan banyak. Ya jadi guru bahri pekesa sebagus-bagusnya gawian kita pasti ada kurangnya. Atau sepi pintarnya kita pasti ada bungolnya jadi. Itulah kita makhluk ini. Jadi kada ada bisa nang diandalkan kada takawa. Nah, itu mudahan ya kita menganggap diri kita tuh fakir amun itu di hadapan Allah Ta'ala. Dah nih, seakan-akan Allah tuh selalu ada di hadapan kita. Nah, seakan-akan pandangan musyahadahnya kita selalu kita menghadapkan ke Allah Ta'ala. Mendalam iktitah itu apa aja? Inni wajjahtu wajhiya lilladzi inni bahwasanya aku wajjahtu kuhadapkan wajahku, kuhadapkan jiwaku, hatiku dan semua keinginanku lilladzi lawan orang fataras samawati wa ard yang menghidupkan langit, yang menjadikan langit dan menjadikan bumi. Itu bagusnya. Hanifan musliman itulah wa ma ana minal musyrikin. Insyaallah mudah-mudahan tapi insyaallah buhan bian ni tahu mana di artinya tu hafal di tafsirnya pula. Maka usul fikih usul hadis beradaan ya Allah ahli tafsir beradaan insyaallah ya Allah insyaallah. Insyaallah mudah-mudahanlah kita bisa mengamalkan sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi. Jangan selalu hajat kita utarakan lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan yakin bang kita bahwa Allah di qiyamuh itu berdiri dengan sendiri ya. Kada ada bantuan apapun. Kayak langit sih dan kada ada minta bantuan namulah langit. Batu pulang membikin bumi pun juga kada ada minta bantuan lawan orang juga. Nah masa kita seandainya kita permintaan kita kada minta lawan Allah Ta'ala nang maha tinggi ini nang qiyamu binafsi ini masa kita kada minta kasih itu. Nah itu Jepang lagi lah. Mudah-mudahan hati kita tonjolnya ke sana. Nah mudah-mudahan ya hajat kita, kepakiran kita aturakannya hajat itu keperluan kita lah ya. Hajat kita keperluan kita. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan. Tapi insyaallah pulang, yakin pulang kita orang beriman. Bukan nang kada beriman lah. Orang nang beriman yakin hajatnya seluruhannya pasti dikabulkan. Pasti dikabulkan. Itu orang nang beriman. Itu orang nang etekat kuat. Jadi kada mungkin orang nang beriman amun inya mengutarakan hajatnya asal inya merasa dirinya tuh fakir di hadapan Allah Ta'ala. Pasti Allah Ta'ala kabulkan. Pasti dikabulkan. Kenapa jadi kayak itu jar? Pemurah. Orangnya pemurah. Orangnya pemberian, orangnya kasih sayang. Nah itu pang dalilnya di situ. Dalilnya segala hajat pasti diterima oleh Allah Ta'ala. Asal nang baik-baik hajatnya, asal nang bagus-bagus hajatnya. Nah itu Jepang lagi kita nilah. Tinggal yakinnya kita adalah pian. Apa jar? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ini dalam Quran. Sembahlah olehmu akan Tuhan engkau hatta sehingga sampai ya'tiyaka akan datang engkau oleh al-yaqin, oleh kematian. Itu Bang. Jadi kita sembah terus Allah Ta'ala, kita beribadat terus lawan Allah Ta'ala dengan niat mudah-mudahan keyakinan kita sampai ke mati kita menyembah lawan Allah Ta'ala. Ya maklum aja bang kita makhluk nih kadang kalanya keyakinan tuh kuat, kadang kalanya keyakinan tuh standar, kadang kalanya down keyakinan. Tapi kada ada bang nang habis lah, nang habis selalu kada ada bang insyaallah. Dan masih hajar guru penuntut ilmu agama tuh insyaallah kada habis selalu.
Insyaallah paling mau don benar aja Jasidin, paling menangis sisanya Jasidin, paling itu benar aja keyakinan punya don tuh kada apa, bisa jual borek, bisa juga banyak muntung, bisa juga bisa juga model kayak anak mah agak akan pandiran yang di dalam hati itu, dalam hati kan nya bisi bang, ini sudah belajar bang ilmu, lu hendak mengesahkan ke orang, hendak menampilkan lawan orang nih ilmu pun nang kayak paling lang kayak itu aja penuntut ilmu nih, tapi yang kayak itu kada bagus sih bang dilakukan, kada cocok juga, kada nang diaturakan, kada nang dianjurkan lawan perguruan kita, simpankan nang di dalam tuh, jangan dikeluarkan, sayang pun dikeluarkan, tahambur ngalih menyempuni kena ngalih menyempuni, jadi biarkan aja nang di dalam bandak, biarkan aja nang di dalam, seandainya nang di dalam tuh kuat disimpan, mudah-mudahan jadi mutiara nang di dalam itu, atau jadi intan enggak barangai nya, kalau sudah jadi intan nang di dalam itu insyaallah cahayanya tuh keluar, tapi intannya tetap masih di dalam, tapi mun seandainya intan belum jadi kita keluarkan, habis lalu kadep kita nang kadapan, karena kita nang mengeluarkan, nah itu salahnya kita ya Allah. Nah mudah-mudahan kita ingat di waktu itu ya Allah, mudah-mudahan. Intinya kada boleh merasa ujub, kada boleh merasa sombong. Intinya nang itu aja. Pak kakak kita paham aja sudah, sifatnya 20 sudah dikisah insyaallah. Soalnya kan habis dikisah seberatan sifatnya insyaallah. Ayo buhan ini alim badah dulu bang insyaallah ya Allah. Alim ubuhan bini betul yakin ya kalau kayak tadi dikisah apa bahasa usaha, bahasa ikhtiar, kamu sudah kisahnya itu. Jadi pukul mati memang kada bisa memberi bekas. Nah, namun seandainya coba usaha, berarti kesan menjalankan ibadat ngarannya. Hendak beribadat sunnatullah lah, sunnatullah. Allah tuh menyuruh kesan berikhtiar, disuruhnya kita lawan Allah berusaha. Nah, amun disuruh berarti ada tuh nilainya, yaitu ibadat. Nah itu nilainya ibadat. Amun dapat, amun kada urusan sini jelas saja sudah kita jelas benar. Kayak contoh kita disuruh Tuhan bebini ya kita, mun diberi anak syukur, amun kada apa juga. Sama pun juga kita berusaha nang lain kah sama aja juga. Disuruh seandainya contoh nih kita ada bisi duit, kita ada bisi bini, ada bisi anak, kita berusaha. Ada kita bisa modal berusaha, amun rontoh berarti urusan Allah Ta'ala, berarti keputusan Allah Ta'ala. Seandainya kawal lagi kita berusaha pulang. Nah rontohnya kita berusaha itu dosa lah, kada ibadat lah biar ibadat kita. Nah cuman kada boleh bang sakit hati di situ. Tapi insyaallah kamu sudah yakin dalam kalimat tauhid aman, yakin dalam sifat 20 ini kada lagi ada sakit hati. Itu Pak. Iya jadi guru kebanyakan orang amun menjadikan diri itu sakit hati, kebanyakan menjadikan sebab itu keyakinan. Nah itu Jepang sebab tadi dah usaha ini pasti aja memberi bekas. Nah itu tuh kadang bisa sakit hati. Itu nang jadi orang mula sakit hati itu. Contoh bawa obat terus nah. Ini yakin bang obat nang bisa menyembuhkan. Ya kada sing ampi-ampihan tuh ya sakit hati itu. Dokter kah di celanya, dokter kah di mamainya. Maka sudah kau minum tadi obat ya, betul minum pulang sebuting obat, minum pulang sebuting obat, ya nang keracunan tuh imbahnya tuh, karena inya juga, karena seorang guru. Dan kita kata itulah, mudahan ya Allah, mudahan kita menganggap Subhanahu Wa Taala Allah Taala. Ya Rasulullah, mudah-mudahan sampai sini juga biar mudah-mudahan dengan pembacaan sifat-sifatnya Allah Ta'ala yang wajib kita ketahuani, mudah-mudahan kita beratan bisa beriman kuat, bisa beriman dengan seimannya orang-orang nang dikisah bahari. Mudah-mudahan berkah iman orang nang bahari, mudah-mudahan kita mendapatkannya juga, dan mudah-mudahan nang daripada guru kita pun kita bisa mengamalkan, dan mudah-mudahan daripada segala yang baik-baik mudahan kita bisa mengamalkan, dan mudah-mudahan segala dosa kita, mudah-mudahan segala dosa keluarga kita dan dosa terkhusus orang tua kita diampuni lawan Allah zahir wal batin, yang terdahulu lagi yang terkemudian, dan mudah-mudahan selamat berataan kita dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.